Hiche INM video nahung lut kit hi, nahung lut kha lheh jengin ahi. Tunin chomcha kitilkhouna ina nei kit u hitin. Tichun apatna achaina gei ina ngai dingin temna kanei in ahi. Chuteng le hiche channel a dinga athah in lungset tah in subscribe nahin bolpeh lang. Chuteng le hiche video jong naloi napai koma share nahin bolpeh a, like, comment jong nahin bolpeh ding kahung taovin ahi. Ipi dinga naloi napai toh kihongpel a hinkho naman thei lou, chamdel a hinkho naman thei lou ham? Chuteng le ipi i ati le khantouna lam hi namano thei lou ham? Ahilou a khantouna dinga ipi dinga nakino lou ham? Ahilou a le exam pass in le service muna dinga ipi dinga nakino thei lou va? Tua hi ipi dinga nakinop sohsah den ham? Chuteng le achaina pen a chu ipi dinga khatvei kom le Pathen toh hi nomtah a hinkho kimang thei lou? Khatvei kom le iti dan a chon penthahna kinei vanga Pathen a huhhingna dihtah kanei poi. Iti dan a khatvei le doubt inei jiu ham? Ti chomcha kitilkhouna ina ngaikhom ding uvin. Hijeh chun hoitah a nangai dingin temna kanei in ahi. Lungthim sunga hi thil chin ding, geldoh jing jing ding hi aphat na aphat ahi. Ahinlah hiche jong hi aphat louna um in ahi. Hijeh chun hiche tunia hiche hung kiseidoh thum ho hi ichin jing laisan uva hi ikhantou thei lou diu. Chuteng le hinkho nomtah a iman thei lou diu. Chuteng le lhagao lam lang, tahsa lam lang, lungthim lang, ipi lam teng le ikhantou thei lou diu ahi. Hijeh chun hiche ho thum hi isuhmil u ngai in ahi. Akhatna pen a iloi ipai in ichunga asuhkhelna ingaidam jou nunga jong isuhmil angai in ahi. Hiche kahin sei laitah jong nang nalungdou khat, naloi napai khat nageldoh tei ding katahsan in ahi. Hijeh chun hoitah in gel in, ama asuhkhel nangaidam jouva nasuhmil thei louva ahi ahile, hichepa chu ichan geiya nahinkho chu apuisih nam? Ahilou lungthim gilou ichan ham khat geiya, ichan ham khat geiya napuidoh ding ahitai. Ajeh chu amanu ham, ahilou le amapa ham, amin akiphah pua ahi jongle, hiche abolkhel, abolkhah tampi um nante, hinlah abolkhel pa chu nalungthim sunga muchi banga natupi pi jeng ding. Ahilouva ahile akilopi namu a ahi jongle, ahilouva ahile ama nakimutopi, aman imacha gel tahih jongle, nangma lungthim sunga chu hiche agilou pa, nangaidam theilou, nasuhmil theilouna pa chu muchi atu atu jing ahi. Hijeh chun hiche hinkho nanei lai chanseh, isuhmil theilou lai chanseh a chu hinkho nomtah a iman theilou ding ahi. Hijeh chun hiche chu isuhmil angai ahi. Ani channa, nalolhinna amasa ho jouse, napachanna amasa ho jouse nasuhmil angai in ahi. Tulai mihem tampi hi achesa a lolhinna, athil boldoh, seiya thim tama tam ahi. Ana boldoh abancha apu apa khang, ahilou le aneo lai, ahilou le agolhen lai, ahat lai a aboldoh ho seiya tua hi imacha bol nom lou, kiletsahpi a mihem tampi um ahi. Hijeh chun hiche ho jouse navet lai chanseh a, hiche ho jouse nasei lai chanseh a, nakiletsahpi ding, chuteng le mi toh nakitoh lou ding. Chuteng le achaina pen a chu, leiset hi pungtin ahilou nidan tina kikhel ahin, nangma chu dalhah a na um um jeng ding ahitai. Hijeh chun achesa a ilolhinnau, chuteng le ipachannau ho hi isuhmil u angai in ahi. Chuteng le thil thah joh idel u angai in ahi. Achaina pen a chu, ichonsetnau, penthahna dihtah inei masang uva ichonsetnau ho chu isuhmil u angai in ahi. Hiche mi jousen itoh soh kei uve. Nang lang changset natoh ahipoi. Mi jousen, pastor, evangelist, mi jousen atoh ahi. Isuhmil lou ding khat chu, agilou pa Diabol atil abul a kona ama hi lungthim chingtah le chuteng le dan themtah a hung kimangcha, chuteng le achate, Pathen chate hi eisuh molpho nom u ahi. Hijeh chun hiti tobang thil geldoh theina ho ahin peh uva, chuteng le houin ikai a, chuteng le Bible isim a, taona iman a, ipi ibol vanga hiche ho hi khatvei kom le kigeldoh ji ahi. Hijeh chun hiti tobang ho ihin geldoh teng ule, hiche hi mihem hina khatvei kom le kigeldoh ding ahi. Chuteng le hiche hi Satan thilbol ahi, Satan a kona ahi. Vahchoila khat aseina chun, Satan in kathilse bolsa chengse, kathilse bol masa chengse mangchan nitin in eilhem jing e. Hiche hi mi tampin ihetlou jiuvin, khatvei kom le dau, ama le ama boina hung um, chuteng le kipa theilouna, chuteng le mi lah lhat nomlouna hung um ji. Hitobanga changseh a hinkho ahin man dinga chule Satan in phat tampi ahin nei. A Christian hinkho chu ichan ham khat geiyin ahin lase tan ahi. Hijeh chun hiche ho ichih thei u ahi. Ajeh chu Bible in ipi asei em tile, John bung 1 chang 9 na chu, eihon chonsetna iphon vang ule ama chu eiho chonsetna chengse ngaidam ding le chonphatlouna jouse siltheng dinga tahsan umtah chu. chule chonphatah ahi. Chuteng le Jeremiah bung 31 chang 44, achaina lama chu ipi asei em tile, hijeh a chu keiman athemmonau kangaidam a, achonsetnau kageldoh kit louhel ding ahitai ati. Hijeh chun ichonsetnau ipho nikho uva kona chu Pathen in nang le kei eingaidamsa ahitai. Chuteng le Pathen in angaidam chu sumil jong sumil e, mihem in vang isumil ji pouve, ahinlah Pathen in asumil ji ti pa jong isumil lou ding ahi. Hijeh chun achaina kei geiya nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in, gavel sei kit le apatna pen a chu iloi ipai nasuhkhelna chu isuhmil ding ahi. Chuteng le ani channa a chu hinkho masa a ilolhinna masa chengse chu isuhmil ngai in. Chuteng le achaina pen a chu chonphatna, pengthahna inei masanga ithilse bol, ichonsetna ho jouse chu isuhmil angai jin ahi. Chaina geiya lunglut tah a nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in, chuteng le namachalpi ding, chuteng le nakhantoupi tei ding kakinepna ahi.